Ili sanoanga faipule li tu Malo Faleata numero 3, Lealailepule Rimoni Aiafi, ili solitula Fono, o le fiango tagata fualaau faasaina, o se mataupu, e tatau na ave il faamaonia. Awale le mea, lau fionga le pani. O ke fsiringia pea le mea mai yaka o ngai haka ia. E le afainga le aka o haka ua o convict, faamaonia. E ai ke uko e afainga le Malo manutanga luenga leoleo. I giso ka haka ua mai yaka. Ai le o afia kongu mka upungi, wale me fau, e wale si mea, lau fsiria. E afafela aka o lau kosa keingi e se kulou, ma lau fasio ka haka, ma isi sori kula fau ma mafa. Pe afai o kako faia le mea. Isi ka ngai foi lau fionga mka upulea, ke o fea ngai ka ko mangi suki keli. Al mele o ilongi, leu kako wai akmi yaskaria, ma wa e meo kengi e pasifika le ye, fiki konga Samoa. Ma le la wa maka nga sosola mai ngi ya ka ko ma la ko ko le la fia i ma fai mengi Ele ngata ilia o le vaenga o aseta leoleo ave esea mai leoleo yo latou osofaiga o le si mea i mea yo asaka i sis mai leoleo o la malo si anga leoleo po yai se malo si anga leoleo sis uma mai mea o ka nga sis mai anga ave le fea afai ero yes malo si anga leoleo o ka nga sis malo anga sis mai mengi ma ka ofi ai ave le ofiso tu petenta ma fa nga so songi di kala ku leoleo e yai is faipisinisi le nga molia mengi e o mele so la kala pisinisi fa pisinisi lo kal ko a ko maua nga ka fa pengi i meni e ka bo levan ka sis a vese mo ka pungi fa lo ma vese pisinisi awa fa pisinisi le ele fa maua mo fo le faipule li tu Malo Faleata numero 3, Lealailepule Rimoni Aiafi.